Wakati mtukufu 55 leo ndio tekeleza ya mahari. Bwana harusi Swalini na bibi yake Musa. Wazee watukufu wa bwana harusi. Muna wababa watukufu tsawanu, ndio na watekeleza mahari ya bwana harusi, Mheshimiwa Mustafa, usiku wa leo. Shuhuli djumkana kheri, handza hamdu Rabbil Alamina. Wazee wa dana na wila tsawanu ngamwonao. Baraka, baraka. Nyumba ya hutsuo. Namkaribu, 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 namkaribu. Namkaribu, namkaribu, namkaribu. Waredjei wapviri. Baraka, baraka. Adabu. Ayi. Fatiha. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kwezi watukufu, walemengu, wazalendo, wadzadze wa baraka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salimina, eki hatru weki Ngazidja, ni wadja harumwa ndrongoo za kheri, orutsombele salimina. Akaye mana rabo hindrini, itsandisa, ukaya randzi harumwa usilamu wa haki, wadja na Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, akaye ni pvahanu rahenda hundra tena. Ika mndru hare salamu, pvawo tsolidjibu ukaya, pvohele wa ukaya we mndru aridjila kheri, wetsi mndru abala shariati. Apvo ke salimina kwezi watukufu. Salimina pvo daho la Jabali. Salimina hasibabu ya ukaya leo ndo raka udjuha. Ridjuha harumwa le daho la Sima, Sima la Haluwa. Ridje rimwadjihini. Rimwadjihini he mila na ntsi. Rimwadjihini he le bangwe. Rimwadjihini he zitrendwa. Apvo ke kwezi watukufu, ngaridjuwa ukaya Hassan Swalihi hadja hunu dahoni randzi hale. Eba ngi karibu na Hassan Swalihi. Zora zilimuzi serati. Eba na Sheikh Muslim wala. Ah, basi, ba. Hadja hunu dahoni he sharia. Hamkubalini mumkubali. Haredjei hambia mze Bledi. Baba mdjo, she izingiri nde shila. She izingiri nde shila. Eni zidjo hudja, ba mwanadamu ye kheri na shari. Yena ndrongoo ndjema na mbaza ndrongoo kozo henda kinyume babi, sha mtsi he usiu, basi elewa, re mdrumshe, re le daho, re mazimedji, re washe, re waume, le daho nde lila, she izingiri nde shila. Nde heliyo, wasa nde heliyo. Apvo nge pvao, wadzadze baraka, wanasho Hasani, haka Hasani ndo mrumishi. Tsena namdo samihi ndo ukana baraka. Bo mdzadze Swada na Saida na mdzadze mwana mkuu, namdo samihi, eka Hasani hafanya kosa, basi wontsi pia rizalwa hunu ngasina wanashe wahatru, sha kapvatsi udjitoleo yarumishihe. Na pvanu kapvana mbeli zikana babu. Eka ha pvapviri pvapvotro, rusondo samihi ndo ukana baraka. Apvo nge kwezi pvao wala wadzadze. Watsoamba sisi mwanashe mndru nawe pvanu ngali hunu hanga. Emndru lweho pora parchichi. Ye parchichi etso randia, amba ye parchichi akame uranda. Eka tsoda bakanda pvanu bahi, shema dahu ya hatru pia, yendo teza djau ya randia. Ngasi makini ni pvanu liyo. Apvo nge, Hussein Swalihi, ngamdjo mhambe kaya, Joseph Fabi ayi, mtsido waza eza ukaya mle mafa, ya Djanfara Umuri, na Hamada Umuri, na Iburwa Umuri, no walimu pia wazalwa, na Umuri Hamadi Bahanyu, ni mdjuhulwa, ni Msambweni. Haka oyi Hassan Swalihi, wa Swaliha Musa, wa Msambweni. Msambweni Mbweni ya Washili. Wene mwinyi Mbweni ya Washili. Wo mndru yaka tajiri ndrongoo maalumu. Harumwa ye Washili. Ye Mbweni iyo yu yahahe. Yo nde famiyi yahe. No wandru wa shiali la djao hantsi. No wandru haze wakana uyapvo. Neze mbe yakanizo. Nge famiyi inu pvanu nge mnyawana hanyu pvanu. Akapvala marehemu mze Musa ukudja mwona, wo mwananyanyi, yazayi mwaza Umara Shafi. Pvala ye mwaza Umara Shafi, ula mwana hubo Huseini. Aka mbaba wa mze Musa, yendo Muhamadi. Tsi pvala Muhamadi Musa, tsi ndo wa Musa, mwananya Swaliha Musa mbaba ha. Musa Mshangama. Wa Musa Mshangama. Amba hito ula ile Msambweni. He mataka yahe, yake Mbweni ila yahe. Kudja zishia kudja biwazo. Zamba zabo, izo si wangazidja si uzijua. Akeni mndru yazika manyiha, yenda Washili, etwa mla na mwende Mbweni, mwende mwaone Musa. Apvo nge kwezi watukufu, rulindro wanduza Shamwini, rulindro wanduza Djafara Umuri, na Hamada Umuri, na Ibura Umuri, na Abduhali wali wa Karzombo, na Mona Djida, Alazira Mede. Ngombe pvoni, oda honiho, hudja watukufu. Aka hudja Mikidadi wa Mwinyidaho. Hudja Swabiruna wa Jamila. Hudja Uzali wa Jamila. Hudja Saidi Mmadi. Hudja Mze Hasani wa Mwinyidaho. Wontsi pia watru wa mgufu. Hudja Bledi, na Ali Mohamed Sahala, na préfet Mze Saidi, na préfet Bakar Kassim. Wakali ndaho na ma préfet. Apvo kwezi watukufu. Oda honi hunu le mane baraka iliyo. Ngwana wandru waume watukufu, wanadhifu, wadjuwa urongoa, walaze ntsi rahafu, aka wala rowa Mbadjini, rowa Bambao, re Mbadjini yo kamili, aka raili Domba. Ngo upvanu, nana owalo hunu, walo harumwa itsahidi. Apvo kwezi rurumwa ne mtukufu. E mwananyasi, wallahi wa baraka, dada yalo mdjini Ikoni Djabali. Rumwani Swaliha Swalihi. Rirumwa no watukufu Muhammad wa Abdahali wali wa Karzombo. Rirumwa ne mtukufu Mze Mbaba wa Djafara Umuri. Rirumwa ne Sharifu, akema na kambe mwana shiwamba tinde ya Fatiha. Wendo ahali Jamali Leili. Anu si waronza hawa swinga mdjini hunu. Sha yo tsi mbi haka, karina shiti, karina shoga. Pvanu ngo mnyawe, Ahli Sheikh wa Abubakari, ndo watsotsangaza wendji. Sha pvanu, hunu, ribada djama lilayi, haka hunu, oda huni hunu, pvahe, pvaridjidji, ngena shemedji wahe, Djamali Laili, Muhammad Djamali Laili, Muhammad Hashim. Amba ye Said Ali, wa Said Muhammad Djamali Laili, pvanu tsoka udje, wa na Muhammad Hashim, pvahe Ali Djamali Laili. Amba nge rumwani Muhammad, rumwani Said Ali, rumwani mtukufu Abdullah Bakar. Watukufu warurumwao, wontsi pia nano wana hawo, haukaya wazaya ndro. Rumwane mwananyasi Nestor Kwasi, mwananyasi yazalwa harumwa le bara la Afrika, yaristiri, yarihishimu, yaridjuwao. Rirumwano wana, Nasser Ali, mwana yazalwa harumwa daula nyarume. Rirumwani Ahmed Abdou. Rirumwani ekombe ipviya, eti Abdou Shakur wa Huseini. Yalo shesha guzo, yalo hondani, yalo pvondze, hauka Abdou Shakur, we mongoni mwa wana wa hundaoni, shaye, eshareshe kuhusu, halolo. Halole mwana mshe, haloka mwana mshe, halole mshe. Kadjalole mwana mshe. Shesha reshe kuhusu, shale, haloka mwana mshe, shabale mshe. Kwezi watukufu, ruruma ni Edera, Said Mbalia. Naam. Riruma ne mwana hatru Reda. Riruma ne mwana mumdjididi, Mabad le Noir. Mabad Shafi. Riruma Boye. Boye. Ah, voilà le Mabad. Voilà Mabad Shafi. Ah, Boye le Noir. Mabad Shafi. Ah, c'est le Boye de chez Fumo. Rirumane mwana mtukufu, a Sheikh Ali Abdillahi, ne Sheikh wahatru, aka mi Swamadi, mimi tsidji mndru wa kweli hunu mdjini. Ah, itso Ali wa Abdillahi. Ngapvo wasoma minhaji, na ziyo zindji. Sheka Mngu na Mngu hamba ba kweli, na uaminifu, ande ona, djaba katsina makosa, bali mwanadamu. Aka mwanadamu kudjo subutu mbe katsina makosa, wamsore ka mbozi mumfunge mbe uwadjo wamo. Ba mwanadamu leso ndo kana ndjema na mbi, ndjema na mlaye mwema, reka ze ndjema, zo ushimia, ze mbi, apvo ngalo Abdillahi ze ndjema zahe, zo ushimia, ze mbi, ine mana ba ye mndru mwema. Apvo nge ondro pia warumu, ridje rikabili le daho linu, hwanduza Binali Wali. Emana ruvumwa Binali Wali. Haka ongene alama udauni hunu. Haka sudjo omazamoni, ayi ho minazini. Ho minazini ha Binali. Binali Wali. Wali mnyimbamba. Wende iswada humo dauni hunu. Yadja kauzaliwa na nashwahe. Halifa Madi Bamba, na Hamada Madi Bamba, na Sedi Hamadi, na Mzaliwa Hamadi, na Abdul Wahabi, na Muhammad Rashadi. Waudu na nashwa wa Binali Wali wa Mnyimbamba. Aonge, djezaliwa, bao wazaliwa, wana nashwa hao, Dhulkufuli. Ne wana wa Sidi, zi Abdu Sidi no wadunga. Apvo nge djezaliwa wanu wontsi pia. Emana kauvungwa, djali pvanu. Ndo ukaya wao ndo wandru wanu ze alama zahao. Ngapvo wahale zo wadjuwa, sha wao wa alama hao, haukao, ho minazini, sontsi pia si wandru wafunguliwa, ni mndru wanu idjabu. Ho minazini hale wakele boga, ho mamadani, rinwe, Mnyezi Mungu djo mrehemu, be minazi yo ya Binali, ile nde mwenye kula Muhammad, ah. Ah, hena mdo mrehemu, mdjidai ukabala, ukabala, nyale bada kukula, lali jahaye, yato ni ule cha. Ahe. Apvo nge ruma ridje ritekeleze mahari ya sheo, shawo imrusheha, wende mwandzani wahatru msidju wa djumwa, hata eyote esiku ya miziwa hatekeleze mahari yahe. Apvo nge kwezi watukufu, hakaudja hakaele, lazimu yadje yatekeleze mahari yake ada na mila. Ribaliya ye mahari, no watukufu ra wavumbwa pvanu, no daho lahe, no mdji wa Fumbuni, dje ritekeleze mahari. Apvo mbaba Rama ngao pvanu, ngao pvanu, ha? Marahaba mbaba Rama, baraka. Wange ribaliya. Akawo iwe yero yanze mwa mdji. Karucha shihima 300 pvanu hamba sidjau. Na pvoke mbe. Pvoke ribala mbe ndraru. Na zihwi 200 rikazo djumwa pvo. Iyo nde mahari ya bwana Hassan Swalihi, wa Swalihi Hamsa, wa Msa Mshangama. Ni pvaola mbaba, le mbaba ya kaza mile, mile tsidjema. Zihwi 200 kiasi katiba kwezi. Zonzo ndrongo ritekeleza pvanu, na ulinda pvanu tsena, ridjere na mbiza sa tsena, wassalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wanadhifu, wajamalifu, mwatukuha he dini ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Tsi bahi, sha pvo yaka nihwandza sheo, nihwandza murwa, mtukuha he zitrendwa zahanyu za kibangweni, randzi harumwa le djidji la Fumbuni, ne madjidji, hawe mabangwe, hawe ziwandza, hawe mafuya, he Ngazidja ntsi pia kwezi. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صلاة تفتح لنا أبواب الخير والسعادة، وتبطل بها عنا السحر والحسد والحقد والمرض والفتن والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. Kwezi watukufu, mwala harumwa le daho tadji la tarehi la wasima. Yeho mdjini Fumbuni, yendo pvyo utsudjuwa ye sima kwezi. Ngasi wanazidjana, sha risha hadithi, sha ngaritsongo ma, nizo raona zaho wazee wasima kwezi. Bahi ngarirongozao Hassan Swalihi mbaba Yumna, tweleze rimpara hunda hona. Nimwambie kana mbaba Yumna wa Hassan Swalihi. Kadja wandru wa Hassan Swalihi. Nawe utsike dja mndru mhule, kaka, djwa karibu nawe, utsende hule bo Hassan. Utsitsahe wende hule, toka djwa karibu nawe. Kadje madjadi ya haho bo Hassan. Kadja Djamfara Umuri, Mngu namrehemu. Kadja Hamada Umuri, Mngu namrehemu. Kadja Ibura Umuri, Jamila. Wawotosha bo Hasani. Wawotosha, hauka wawo, yo djoho yawe uvaya bo Hasani. Utsitsahe wende hule bo Hasani, kadja wawo. Sha wo tsi mndru wa urudi yapvo bo Hasani. Hauka wandru kwadjarudi yapvo. Kadja Swabiruna wa Jamila. Ukedja Uzali. Ukedja Seni Mmali. Ba wawo tsi washashi pvao. Ukedja Mmaka. Jamila. Bo Hasa wawo watsodjo hutosha uke ziwa na ntsibe na ndjizi rile wa Fumbuni wale, sha utsikaze yapvo bahi. Badi le sima linu lipvuha watukufu, ngwao hata leo. Alhadhiri hapvungula pvanu, wo harumwa wakati wa yezi wa utawalifu, harumwa yezi. Bakari Kasimu haka pvanu, wo harumwa yezi. Mada Mwinyi haka pvanu, wo harumwa yezi. Shadhuli haka pvanu, harumwa yezi. Umar Tamu harumwa yezi. Wao piya, wao wauhusu bo Sabu Hasani. Apvo nge utsende hule kadjao. Sha na redjei mbapvi harumwa tarehi ya kihali kwezi. Bahi ngodjo kadja msafu mwa djibala na mze kamwa kwezi. Ba uwo haendjeza ndjima za dongo. Uwo hawana herumbili utsende urumwani. Uwo ndiya djana zendze, wabanda madji, wabamba djani walima okwezi. Bahi koko djaisihi, shendza miri, bahi shihi nde shendza wana miri. Bahi wo dahoni wa djabani wa hadja bo Hasani. Urende haisihi shendza miri, hauka hudja hurizaliya Yumna, hurizaliya owana wadunga Yumdini. Hurizaliya wana wadunga apvo, yapvo she isihi shahaho ngisho na wana miri, kwana ulawa bo Hasani, kamwarenza. Wanu hapvaha hayini mdru uzunguho yatsahe mbe yo mdru ka uzunguho ya hutsahe bo Hasani swaliye kamwarenze. Sha nde mbe uye imi yawe, riniko mimi yare wala reza yare hila ikamwarenze. Bo Hasani, ntsi udja udja bani liliyo hunu wa hadja wa batu, tsotoka uhulawa ikamwarenze. Pvanu sa ushisi mvuli ho dahoni hunu. Pvanu sa urende hata ntsi dawe na ntsi udja ho dahoni hunu madji kana undjiya moni bo Hasani. Na ho dahoni hunu si uhupara Hasani nvuu ze ndzamana. Wewe tsi nvuu za bure, wadoka wanu wakwamba kana nvuu za bure. Wewe tsi nvuu za bure. Hauka uhundru ze razi za hale daho wapvuha hawasima. Uhundru ze razi za wadzadze wahuzaya, ukana wanu hata wafariki. Uhundru ze razi za wanashe waho, basi ngasi watoto, ngarendo likoli ho koleji ya Fumbuni. Rihuono usingufu wa hizo nyumba za wanashe waho. Zika uhe ya sababu Mngu nawe, heze nvuu zaho. Apvo mndru wahundra radhi, kuna tuka fanga yendo mshaule wa wana. Bahi iyo nde dua raka uhombe apvo Hasani, wabali wanu watukufu udja pvanu, wadjomba ni mafalahi waho kwezi. Hulingana ne daho wapvuha kwezi. Sha kudjadja shashi, kudjadja fupvi kwezi. E tarehi za pvanu. Zuki wangu mze hangu avumbuwa pvanu. Ze Bilali wa Hali, ze Mmadi Rashadi, ze Abdul Wahabi, djerika ze Saidi Hamadi ya za Docteur Kasimu, ndo wandru wadunga apvo ze Saidi Louis kwezi. Bahi ngi ngami motro, ngamwesheleyo ha umura Madimbamba. Bo Hamada Madimbamba, ni mwana mshe wahe Madimbamba, Madimbamba. Hamida Madimbamba. Izo kuro apvo ze ndzazi daka bo wanu na iyo hale wakankatsa Fumbuni. Izo kuro apvo ze ndzazi daka na ziwandza zakawonesa wo utajiri no uhindru ne ze baraka zaho wazee wahe le daho linu. Eza mbwani zipvulwa, uhanda hula mbwani, she sha dju sha hashilingana no msiri, na baulo msiri wa mhindi, ngiyo tarehi, ngiyo yapvo, iyo bakuro apvo, ilo yapvo, iwonesa wo utajiri waho wazee wahe le daho linu, watsenga le daho linu. Wewe nyiho milazini yalingana ne le daho kula hatru na ndo rizishiwa kwezi. Apvo nge kwezi, le daho linu lendza wanu, pvanu hudja wendza wanu, utsodjo paro lawa wanu. Hauka hondo handu za Abdu Sidi, Masudi Sidi, na Muhamadi Sidi, huliyo leo Zakaria Wakili. Pvwalo Muhammad Jamalullaili, Said Hashimu Jamalullaili. Ulo pvanu leo kwezi. Undo uliyo Said Banyari leo walo wadjomba. Undo handu za Abdillah Usufa Nkasi. Undo handu za Usufa, Abdallah wa Usufa Nkasi, ulo pvanu yadja pvanu leo kwezi. Wawo wadjomba walo pvanu warenge mafa yaho wazee watukufu wadhukurulwa pvanu kwezi. Wawo warenge mafa sha nde mema, haka wadjahili pvanu wafanywe zinu. Zinu nde zalingana ne leda. Zinu nde zalingana ne ahali ya djambani inu kwezi. Hunu ngapvo wandru waume walo pvanu. Wakantsi, wahimilia, wapanga, waonana, wahadisi, wanyese magora. Arudi wapara, wandru wahe famiyi, wadja wambia izo wanuniya, ika Mngu apvendze, Mwenyezi Mungu yaziwaswilisha pvanu kwezi. Apvo nge bo mbaba yuna, hudja ziliyo, na uhangu haziliyo. Pvanu si hando taabishana na iyo tsi taabu bainu ada, pvane mahari ya Hasani hadjani yo dahoni hunu. Haka hazayo mdini na yuna no wananya. Shindi sho rakautsaha, rikautsaha adabu ndjema rihundru, tsikautsaha wana. Sha pvanu yanu maswa na bangano makauya tsaha bo wasima ya bangweni. Djudjo kahama ye mwana hanyu hadja yo dahoni hunu, habasi ye hanyu katsina zo hama kwezi. Sha pvane mahari yahe mdzadze woyi irisa rihundru. Sha pvanu mkautsaha bangano, mkautsaha Hasani yakaze djoho, yakaze kemba, pvahe wahatru pvahe yapvahe sare na subahi ya pvatru. Kapvadja toka karipveshelea marahaba, ba kapvadja djo rwaliwa shaba hale, rikentsi ripveshe fe, tsuze leo rarwaliwa ye dhahabu ya marumba ya Dubai kwezi, kapvadja djo kantsi ripveshe kwezi. Apvo nge udja udahoni hunu bo Hasani. Ngasina mdjo hunika kwezi. He marahaba yahatru ya daho amande bila djambani. Sha ka makini ba karina hunika shunga sha mlima dju kwezi. Ba isho eka mndru halimi, hawala, pvwanyi mvua mvu ya nkuu, pvwanyi mvua ya mvu, yotso roho rayi mbe wisi, mndru habwa kana imwe dja shonga hawala kasheko shamia. Ba ika karina hunika sho kwezi bo Hasani. Karina uhuhaliya ishunga sha ziraruni. Bayi sheka huwala, bayi rabamba hata pvo tsoka mdru hari ndzitso haona, bayi bo, ila iwada na ira, tsi ndo hali ya kwa lazimi wale, bayi karina uhuni wali ya shiunga sha ziraruni kwezi. Wanu wenyi ziunga, bo Hasani, ngwadjuwa, wesho kwa unika mdrume hama ndawe, yapvo hadao hama ndawe. Wala karina uhunika shiunga sha mbeu ya nyonyi. Bayi yo tsusa hata za nyinyi zo tso hudja zili. Wadunga apvo ko mwaba ko djadja wamba ukana ayi mwendza shonga hadja, hale mwaba hatru ka udodja ya maele. Leo hadja ka utsudja kwezi, bayi karina hunika isho kwezi. Rihunika ya kasi wa Djambani, si wenyi, ho Minazini, rihunike minazi ilo yapvo ya randzi aswili ilo yapvo itsongoza hata leo kwezi. Yao nde mafara hunika. Bayi yo hayini ya pvira, wapashiya ze meli hale. Wakauroha watsoka uwene minazi, uomba Mungu waredjeye wadjaliye zidjavu. Bahi pvanu sa urende hayi rasi ho dahoni hunu bo Hasani. Ngaridjo unwa madji wakati wa mvua, na ngaridjo unwa madji wakati wa djuwa, na siri sari inu rikula, urikutsa bo Hasani. Sha pvanu leo uka urende ha uhuri. Ye uhuri ndau, uhuri wa uzini ya tari la Bangweni bo Hasani. Bahi pvanu sa urende ha uhuri wa irasi, udja mo uzini yo tari Bangweni, uritsongesa si wa Djambani, rilaiya, pvondze ngaritsateza ule ukwezi. Apva nge, himiswa pvanu wa baba walo dahoni hunu, watukufu, wanadhifu, wahadja watsu walala, bari himiswa pvanu ni rama mshinda mbaba ya zaya. Rama mshinda. Mbaba samba uma. Rama mshinda wori mhundru rizingara, baya rihundru baraka ndruvu. Woyi si kari mwandza sa ye udjandza. Woyi ye mdjuwa wandru, ye mdjulihana ni wandru. Woyi nde ulo na utsudjibuwa, no ika ulazimu yadjibuwe. Woyi nde yaishiya Mungu ya izo Mungu ya hamba, uka mdru kado djehenda na udjibuwa, kado kada ushinda terese mlima, yenge na haka ulazimu yadjibuwe. Ika ulazimu yadjifahari, no ika do djifahari. Sha ye hwenda ha upole, kwe pvande djumwa tsa ushahi amri ya Mwenyezi Mungu, kwezi. Hunu ngasina ye mdrume yalola. Ye mdzadze ulozo pvanu leo, mdzadze suwa kwezi. Mbaba Darkawi na mma Darkawi ndo hadja pvanu kwezi. Muhammad Ibrahim mbaba Darkawi. Yakuha ho mdjini Mzwaezi, Mzwaezi ya Hamdu kwezi. Uwo ni yarihimisa pvanu kwezi. Hunu ngapvo wa baba. Hunu ngapvo Ali Yusufa, mwanashe wa Mmada Yusufa na mzabudu wa Yusufa, kwezi yalola shifau. Mwana Muroveni yadja tale dahoni hunu kwezi. Ngo dahoni hunu kwezi. Hunu ngapvo Ali Yusufa waga omdji mwa ya kuha harumwa wa Sululu. Mwana mshe Umara Shafi na Abdu Hamza, alola dahoni hunu kwezi. Hunu ngapvo Ali Karani, alola mdzadze hatru Mari Malaza, ngo dahoni hunu kwezi. Kwezi hunu hona wandru, waka hunu daho la hudja wandru kwezi. Hunu ngiho Yusufa Karani wadjau. Ngo dahoni hunu. Wo ngo dahoni hunu, ngo dahoni hunu kwezi. Hayini mdru yakautsaha kabila. Hayini mdru yakautsaha ya wale mbeu iwa imiye. Hayini mdru yakautsaha ya wale mbeu iwale izakaze ha mdjini, ha Bangweni, ha Ngazidjani. Hadjau dahoni hunu kwezi. Kwezi. Emirongozi mdru andza kema ndribabuhe sha ngamwono ukana wakati nguwo wa usingufu kwezi. Sha karidjadjo ziya pvanu hamba ndjema. Sha ngapvo wandru waume wariloleya wana no wana wanawashe kwezi. Hauka ngasina mwana muhuu, nde mwana wa ibo wanu. Halolwa ni mwana wa Usamu Dini kwezi. Wende mwana wa Bwana Ali. Bwana Ali yalola suwa yaza Bwana Ali, yazaya. Yazaya mwana wa Inadia na Kamali. Halolwa ni Usamu Dini mdjuhu wa. Wayi mdjuhu ya mdrumahe, ye mdjuhu wa Islamu mdru wa Mungu kwezi. Usamu Dini. Masha Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwezi. Wao wadungana pvanu kwezi. Ngapvo Maulida Mistwahi, pvoko halolo hinya mkanga, halolo mwanjuma, mwana msonga ba meki pvanu kwezi. Maulida Mistwahi kwezi. Hunu ngapvo wababa wadjau. Ngapvo Usufa Ibura Marogo, halolo dahoni hunu hazaya ngamzidjuwa hata ngarilo zao ngulozo kwezi. Hunu, ngapvo yalola ye mwana wa mze mbaba Mpirara, wamba kana yo uparwa Karimu Shehi, yakuwa harumwa le daho, daho Mdjididi kwezi. Ngapvo ye mwana wa Twali wa Shehali yukwamba Kamali, yalola Najati wa Mpirara. Kamali. Halole mwana wa Mpirara kwezi. Hunu kwezi, ngapvo ye mwanashe wangu Faidi ko uparwa Makuta yalola Aisha, Aishata. Makuta, wa Mnyabu Daya, halola hula hunu ngarizidjuwa kwezi. Kwezi. Ngapvo wanaziwana wazanya hao dahoni hunu. Wanaziwana. Ngapvo yo wana wa ofisiye, ngapvo mwana ofisiye yalola hao, yazalwa hao dahoni hunu kwezi. Wahimbi pvanu nde unajimu. Wo nde yafanya ze habari za pvao dahoni hunu, ye udjuwa le dzina la papa, ito parwa papa. Na ifumbo wa hayi kwezi. Mwana wa ofisiye kwezi. Ngapvo yo ye mwana woyi Adeli kwezi, ye mwana hatru mhuu. Yazalwa hao dahoni hunu. Adeli, ngoshu yarenga ulise kwa fukula. Titini yabo. Kwezi. Ngapvo wana ngwao Petit Sula, izo ngizo mbili ho dahoni hunu. Ze Petit Sula ngizo mbili ho dahoni hunu kwezi. Wana wao wazalihana ho dahoni hunu. Apvo ngeye. Ngari kazo pvanu, pvwatsina udiwaza, ye mwana Mwinyamkanga yadjalise zahe zidjo utimu, yalola ho dahoni hunu wiho baraka ngedjawe kamgwa pvendze, shefu wa mze Hemu kwezi, yalidjusa manga, raha dja pvanu kwezi. Ngapvo Said Abdu Mdjomba ulo pvanu, Said Abdu Mdjomba ulo pvanu. Ngapvo Zetaki wewo pvanu. Djeli kaze mdjomba ulozo Ali Mvu, Ali Yusuf Ali Mvu, kwezi. Ulo pvanu wone mdjomba ulozo. Apvo nge ngamdjo uzamba. Ngamdjo ukana muhatari behetwa shenda. Rite dahoni. Wone usiku mdjo kudja riketsi ribabuhe. Rambe ze habari za moni. Neze tarehi baba nde ukadja tusa hata marongo. Ngamdjo uzamba. Rurudi rizambe. Rikaze neza sa kwezi. Apvo nge ngarikazo pvanu na ubeshela marahaba, wandru waume walola ho dahoni hunu, o ujimlifu hau, ba ngwao wendji, masha Allah, wariloleya, ngapvo ye mwana Ibrahim Mumini, Abdu Mumini, mwanashe wangu, mwana hangu, wamba Gura, ngapvo Kambi wa mze Shehi, ngapvo Kafe, mwanashe wa Juma Sujai, wamba ho dahoni hunu wontsi piya. Ngwabeshelea marahaba, ngwatsanganyihao ne dahoni mkamili, no wadjomba, ne mabaye, wambeshelea marahaba bo wasima, bo mwadjandro, mdjo udjandro eka Mngu apvendze, na ubeshelea marahaba wazaze, wazao wana, Mwenyezi Mungu yawatrao baraka eka Mngu apvendze, Mwenyezi Mungu tsodo mbe hani manga mwaredjei mwabale mariziki mwahida mwaheria walo pvanu, Mwenyezi Mungu ngudjo trao wana baraka, walo manga, walo Ngazidja, eka Mngu apvendze, walo harumwa tabu, Mwenyezi Mungu yawatowe tabu, eka Mngu apvendze, Mwenyezi Mungu yadjaanlie wana wadje baraka, wanawashe, wado hudja ufanya djazini, wahundra dja wandru warenda zema, eka Mngu apvendze, wandru wado hundra wandru waume dja Hasani Swalihi, wodjao malahoni, ba wandru waume hundza irumbi, wandru waume hundza subira, eka Mngu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tule Fatiha kwezi. Sayyid. الفاتحة. اللهم يسر لنا ولا يعسر. اللهم اجعلنا بعد العسر يسرا. اللهم يا ميسر يسر لنا ولا يعسر. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا وبارك لنا مما نريد، ونجنا مما نخاف. اللهم سهل لنا وبارك لنا مما نريد، ونجنا مما نخاف. اللهم سهل لنا وبارك لنا مما نريد، ونجنا برحمتك وبعزتك مما نخاف. نحن دعوناك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى كما أمرتنا، فاستجب لنا يا مولانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. مرحبا. مرحبا. بسم الله. Eshileo kwezi ba orama. Abo Hussein amsema tse eshileo. Bo. Ababweni, ababweni, ababweni. Eshileo, eshileo, ababweni. والشمس.